Nyob zoo yom, ntawm no kuv yuav qhia txog peb mus zais peb cov phooj ywg nyob rau hauv Facebook no na. Es yus muab xauv no na, kom lawv txhob los tshawb pom yus cov phooj ywg na. Yog yus tsis xav pub lawv pom li los yus xav maj muab xauv tau na. Ntawm no mas nws zoo rau cov ib yam nyiam tham Hmoob Mes Kas na yom, es yus xav muab yus tus hluas nraug los yog cov muaj muaj hluas nkauj hluas nraug es sib sib tshum na yom, es yus muab xauv kom lwm tus nrhiav txhob pom yus tus phooj ywg ntawd na, kom lawv tshawb txhob tau yus tus phooj ywg nyob ntawm yus tus Facebook na yom. Ces yus los tsum los mus nkag yus tus Facebook li no yom, ces yus tsum los mus rau tom lub ua peb theem tom no. Thaum no ces koj yuav tsum swb los mus puag hauv no na, swb los mus puag hauv qab no. Ntawm no kuv lub kuv ua ntawv Thaib lawm, nws sau los mus puag nram qab kawg nram no, nws sau tias, nram qhov tias kas tab qhaj puag nram no na, puag nram no. Ces peb yuav tsum nias nram no, thaum nws tawm los no ces peb yuav tsum los nias rau kab tias kas tab qhaj ua yam lub tauj neeg no na, ntawm lub tauj neeg no. Ces peb nias qhov no rau hauv, ces thib no peb nias no yom. Ces thaum nws tawm los li no lawm no ces nws muaj ntau ntau cov qhob mus na yom. Ces saum no nws kuj tseem qhia tuaj no tias qhob mus xuaj tuas, tab sis peb los mus puag hauv no ua ntej tso. Los puag kab hauv qab hauv lub ntsuj phooj no tias kas tab qhaj no yom, pes xuaj tuas na, ces koj yuav tsum nias rau kab no rau hauv. Nias kab no mus. Nias no ces nws tawm los no ces koj yuav tsum swb los puag nram no na. Puag nram no ces nws muaj qhov chaw qhia rau yus xauv nram no. Nws qhia rau yus xauv tias li ntawm qhov no lawv tias, ntawm kab no yom, kab no lawv tias, kab kuv nias xim dub dub no na, kab no na. Nyob rau ntawm lub no ces lawv tias ใครบ้างที่สามารถเห็นรายชื่อเพื่อนของคุณได้ no ces koj nias qhov no rau hauv no. Ces nws tawm los no na yom, ces yog koj tseem tso lub saum no zoo puag saum lub tom no yog lub nai loj na yom, ces txhua txhua leej pom kab hauv qab no ces yog koj cov phooj ywg xwb thiaj li pom no. Ces koj nias kab ntawm no yom, thaum tsis tau tawm koj tib nias qhov no ces nws tawm los no ces koj los nias kiag lub nram no, qhov xauv kab ces yom, nram no, nias kiag lub ntsuj phooj no ces lawv tias yus xwb thiaj li rov pom yus cov phooj ywg no. Koj nias no ces nws tau lawm. Ces nws tau lawm ces kab no mas yog lawv qhia tias yog koj xav maj xauv koj cov tsis pub lawv thov koj phooj ywg ntxiv na, yog koj no tsis toob kas leej twg ces koj muab xauv los yeej tau, tsis pub leej twg thov ntxiv lawm no yom. Tab sis kuv qhia peb txog qhov xauv xwb ces peb los xauv qhov no. Saum no nws tseem muaj ntau ntau yam rau yus xauv, nej xav maj saib rau qhov, nyob rau qhov no qhov twg los yeej tau yom, nyob ntawm nej xav xauv li cas los nej xav maj xauv tau. Yog koj xav tso duab tej tias tsis muaj leej, kom txhob muaj leej twg pom li los yog pom me me xwb los yeej muaj na, ntawm tej no na, los mas twm cov no du lug ces yeej muaj na. Ces thib no peb twb los mus nkag tas li no lawm. Ces thib no peb yuav los mus saib yom, saib tias muab xauv lawm no es puas yuav yog tiag, neeg los saib puas laib lawm no yom. Ces peb nco qab lub npe no, lub npe no hu tias lub Kaj Siab no yom, ces peb tawm ntawm tus Facebook no. Lwm tus Facebook no na. Ces thib no peb mam los mus ntaus tias lub Kaj Siab no yom. Lub Kaj Siab saum no. Ntawm tus no puas tas peb xauv, peb sim los mus saib seb peb nrhiav puas pom nws cov phooj ywg no yom. Ces yog thaum koj muab xauv tag li no lawm ces lawv los mus ces tsis pom koj cov phooj ywg li na. Ces lawv yeej saib tsis laib li lawm yom. Ces kuv qhia txog xauv, yus muab yus cov phooj ywg xauv kom lawv txhob pom ces tsuas qhia li no xwb yom. Yog leej twg nyiam los ho los mus kawm xauv kom lawv txhob pom cov phooj ywg yom.